Zot an koup? Wi. Wi. Beze, mo rat mo sans. Bon, nou al avek bann kestion la. Premie kestion se, eski latay kont? Non, pa vreman. Ça dépend de quoi. La taille ? Non. Non. Sa kont pa? Depan ki tay aster. Twa ki fer dir non du premier coup. Je sais pas. Latay de ninport kwa, hein. Mo dir, mo dir enn bato. Ouais, si, sa kont. Se pli gro, pli li bon. Ouais, depan. Non, me i depan kwa. Me enn gro bato avek enn speedboat. Mo prefer speedboat la. Ou prefer enn speedboat la ki enn yacht? Ouais, sa depan ki traze to pe fer, ki to pe al fer laba. Bon, latay du zgeg. Oh mon Dieu, non. Fer mwa. Eski to confident about yourself? Wi. Ouais, donk sa kont alor. Wi. Sa kont. Non. To pa mem kone ki mo pe dir twa, ki zafer, ki tay? Enfin, ki tay? Fizikman ou kwa? Fizikman oubien mantalman, ena tay? Non, me... Fizikman, eski latay de so lame konte? Non. Non, so bann ledwa? Non. Pa konte? Non, si koumadir, li pe montre mwa enn direksion, oubien, to pe konpran, hein? Mwa, mo ena ti lame, mwa, me pa konte. Non. So zgeg. Quoi ? So zgeg. Non, c'est quoi ? So sosis. Ah. Eh, to pou met sa koumsa? Ale, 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 ale. Tro inaproprie. Tro inaproprie. Non, ale, mo bizin pa tro direk avek bann la. Donk, ale, eski latay du penis kont? Ouais. Ouais. Si tro tipti, pa pou grav. Ouais, c'est vrai, hein. Si tro tipti, be... Te bien gole alor? Ouais, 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 ouais. Ah, get kouma li an sourir, get kouma li an sourir. Sa, zafer la. Zafer la, ladan. E si mo dir twa latay du zgeg? Ça dépend de quoi. Du zgeg. C'est quoi ça ? Du zgeg, c'est-à-dire du pénis, quoi. Ça dépend. Ça dépend du pénis, large, form la, koumsi. Ça dépend du modèle. Donk, to prefer inpe Airbus oubien Boeing? Les deux. Oh my God, kouma to dir, me, ouais, les deux. Twa, to dir twa. Ki to panse lor sa? Ouais, to... Mwa, mo pa kone, parski mo pa experyans sa, mwa. To pa experyans sa? Mo pa experyans si tay bon, pa bon. Non, me twa, antan ki enn zom, ouais, eski to santi twa konfian, ouais, oubien? Ouais, ka satisfe. Ouais. Satisfe bann fam, sa la. Plis ki 30 santimet? Hein? Santimet, mo pa kone. To pa mezire? Pa mezire, non. Enn ti lareg, sinon, kan to tousel? Sinon, zame? Non. Eh, to ka, pa bizin get kamera. To ka dir mwa. Ouais. Non, mo pa zame mezire. Se mo kone zafer la, ala la. Ala, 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 ala. Zafer la, ba kot zenou, kouma dir la. Ouais, ouais. Hein, ouais. Non. Bon, la, nou deziem kestion. Kifer zot panse ki bann fam tronp bann zom, bann zom tronp zot fam boukou, e bann fam osi tronp zot zom? Both genders. De nos jours, hein, an 2019. Pa pe donn li seki pe rode. Setadir, ki to pe rod dir par la? Se pa li pe rod enn kebab, li pa pe donn li, akoz sa li tronp li, oubien? Pa pe kapav fourni li ase. Fourni ki zafer? Ankes lesoz. Ankes kwa? Inpe pli... Ankes son penis, kwa. Ankes son penis. Sais pas, moi. Non, c'est pour ça que tu vois que... Distraction. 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 Ouais. Eski to distrer twa? Non, non. Setadir to, non, to kapav dir mwa, sinon. Non, sa... Non. Get kouma li pe get, get kouma li pe get. La, zafer, zafer la, hein, taler, zafer, ouais. So, donn enn bon repons, sinon, non, beze la. Hein? Non, mo sinser, mwa. Mo sinser, mwa. Li pa kapav pran soz. Li pa kapav... Setadir, zafer la vinn zis lor sex. Non, dir mwa tronpe, tronpe, be si so fam inn parti, si so fam otes. Be si mwa, mo travay kouma enn fou pou swagn li, pou nouri li. Be si fam la pe donn fes avek 10 galan laba, alor ki mo pou fer? Ok, la, to pou bizin tronp li. Non, be kareman, to gard enn otes, man, se lozik, kwa. Se lozik. Ouais, be... Donk, dan enn zour, se stereotip. Wit, nef pei, ta. Ouais. Be se normal, kwa. Sak pei enn gar. Be non, pa kone, pa dan enn pei ena 10 gar, pa kone. Mwa, mo lopinion. To lopinion lor sa? Lor bann tronpri, lor linfidelite. Ouais, enn kote distraksion, me osi, mo panse ki... Distraksion du genre, what the fuck? Non, me bon. Non, me defwa li pa bon parski defwa ena kiksoz ki to rode dan relasion, me to pa gagn li. Defwa li pa bon, defwa li bon. Ouais. Ouais. Defwa li korek. Be li bon, be si to pa pe gagn kiksoz la dan relasion la, be... To tronpe. Ki to pou fer li, non? Non, to tronpe. Ok. Ok. To pa kit dimoun la, to tronp li. Hein? To pa kit dimoun la, to tronp li. Ouais, to kit dimoun la, eh. Zot ankor, mo pa kone mwa. To koup res fidel, mo pa kone. Pou mwa, se koumsa. C'est quoi la raison? Je sais pas la raison. Google. Dir mwa Google. Mank d'atansion, d'afeksion. Kouma li pe dir. Mank d'afeksion. Li ase. Ouais. Zot pa donn 50-50, enn pe fer tou, enn pa fer nanye. Alor, to al get enn lot, dan plas ki to enn sa relasion la. Ouais, be konbien tan to pou kapav manz legim? Bizin enn zour to pou manz laviann, non? Ki zot panse lor enn one night stand? Ouais, sa va. Non, mwa, pou mwa, personnelman, je sais pas. Demann li, demann li, demann li. To res lor Grand Baie. Demin to dan Insomnia, to trouv enn zoli ti 35. Bon, lok so lame. Korek. To pe inflians li la. Demin to dan Insomnia, to tousel, to pa an koup, to trouv enn zoli ti 35 pe mari get twa, sipa ki ete. Me selman, li dir twa koumsa, c'est juste pour la nuit. Qu'est-ce que tu fais? Ben non. Non? Non, pa. Non, mais si t'es pas... Tu veux pour la vie? Hein? Non, non. Pa kontan. Pa kontan? Pa kontan. Pa kontan, gagn bon? Kontan, wi, me kontan zafer, on va dire. Enn zafer bon, bon, bon. Enn zafer bon, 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 mo kone enn zafer bon, bon, bon pou toultan. Pa kouma dir. Mais réel. Sa to prefer bat sa lame pou lanwit la? Pa zis lanwit, lame, lame. On va dire. Pa kouma zis pou enn lanwit, mo dir kouma dir, pou toultan. Non, be 35 an, to kouma, li pa ale plis ki sa, li. Pa ale plis ki sa, be non. Ale. Non. Ale. Enn one night stand, sa depan avek ki. Sa depan avek ki. Ouais. To trouv enn mef mari kanon e tou, zis pou enn sware la, e la, li dir twa koumsa, ouais, be nou bat sa, nou war pli an plas sa, nou fini toulmem la. Si mo kone mo pa bizin avek li, se ok. One night. Se ok. Ouais, se ok, ouais. E si to an koup? Ouais, be si mo an koup la, la, li pou enn lot zafer, parski mo pa bizin li, parey, non? Akoz mem tou zenes tronp zot fam, to konpran? Savedir si to an koup, li, sa marsh pou twa, se ok. Non, non, non. Sa marsh pa? Non. Tu refuses? Ouais, be si mo an koup, toulezour mo gagn mo one night stand, be kifer mo bizin al manz sa laba? To konpran? Fek mo to selibater la. Ok. To ti pou ale. Ouais. C'est juste pour le fun, koumsi. Ouais. Ouais. Parski YOLO, tu vis. YOLO, you live only once. YOLO. Ok. Ouais. Non, filme. Vedir filme. Pa dir filme. Filme. Ouais. Filme. Filme. Voilà. Langaz kreol, ouais, to koz kreol, twa. Bon, ben, merci beaucoup. Eh, dakor pou le zour. Zot dakor. Ouais, bann YOLO sa. Bann YOLO sa.